Tiang matur saking Manah Rahayu, nak ngiring Pak Mulyo nika. Nggih. Nggih, nggih, suksma tiang. Mangkin sugra tiang, jero mangku purun, kénten salah. Ngiring. Bu. Jero mangku wénten sih, wénten tirtanya. Sesuunan titiang ring dija niki, Bu. Pasti sesuunan turan kauh nih. Ané dikit empal nih. Wéh, dalam kena. Oke, Pak Moyo. Tepuk tangan buat Pak Moyonya. Luar biasa, luar biasa nih. Luar biasa. Duh, iya, no, yang lo. Pak Moyo, swastiastu. Yo nak kajo di jalan, pinjam pegambahan. Aduh, yo, yo. Yang lo, yang. Yo, seken Pak Moyo tuh. Ambangnya mati, tapi atep batis jak tanah, hé, maksudnya. Dan tuh. Swastiastu, Jero Mangku, tiang matur saking Manah Rahayu, nak ngiring Pak Moyo nika. Nggih. Nggih. Nggih, suksma tiang. Mangkin sugra tiang, Jero Mangku purun, kénten salah. Ngiring, ngiring. Kan cingak tuh wau Pak Moyo. Pak Moyo kan cingak tuh kan. Engkén Pak Moyo. Mapalasan batis nang jak duur né. Adi mapalasan? Ya natok berarti jak duur sih. Iya, tepuk tangan buat pengibing kita, sesuatu banget. Luar biasa. Iya, jadi ketua pemudanya Banjar Senapahan siapa? Asik. Ayo, yang ganteng ini, Rai. Ayo. Yang mana? Kan kenapa? Kan kenapa masih barang patuh? Ayo, oh yang ganteng lagi, ayo. Oyang lo, oyang lo. Itu yang ganteng itu dari mana? Tuan rumah. Tuan rumah di Senapahan. Hah? Kok kayak ayam dirimu? Kayak ayam napi? Teka di tengah melegar pengino langsung kiau anak. Ada yang bengong tuh Pak Moyo. Yo, dakep kéné bangkiang tuh berpikir, ya kéné nyingain silit tuh. Berpikir engkén. Aduh, begendingan bahasa Inggris ya kan? Begendingan bahasa Inggris. Sing a song, sing me a song. Ayo pengibingnya lagi. Siapa lagi pengibingnya? Jero Mangku, adi akéh apa dua unén-unén sepolisi? Halo, halo. Iya, tepuk tangan buat pengibingnya. Ayo, ayo semuanya. Iya, aku dari belakangnya. Oh, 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 murah. Yén ada sunah cicing mriku kejeroan tunasan raga presitan nih. Ayo, siapa lagi? Siapa lagi? Main, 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 main. Rebut! Dan ampas tahu, niki bapaknya nelayan pinang. Ayo, siapa lagi? Pang taén jogéd pun banjar iki. Jogéd yang Suud goyang, Bu. Yolas, Bu, suud goyang tiang anyang-anyang. Ibu, tiang dados mataken. Ibu niki saking Klungkung nggih. Saking Klungkung awak nggih. Adi Klungkung? Jit nekena ban tiang. Engken? Uli Klungkung. Klungkung. Uli di Galiran tuh. Iya. Oh, duh. Oh, kenten nggih. Nah, pura dia kowe joget napi dumun? Senang. Oh, nggih. Nggih, sebenarnya perkenalkan, swastiastu. Mula kenten nih ngaden goyang nih kan mula nyakat.